Гӧра-кӧдза водзын видз-му овмӧс министерство Сыктывкарын нуӧдіс фермеръяслысь республикаса конференция. Сёрниыс муніс ас овмӧс кутысьяслӧн мытшӧдъяс йылысь. А мӧд лунас фермеръяс ветлісны Кӧрткерӧсӧ да видзӧдлісны, кыдзи сэні аддзӧны петан туйяс. Павел Королёв висьталас водзӧ. Талун Шойнатыса ферма — кок йылын зумыда сулалысь овмӧс, но 16-ӧд воын на сюрукъяс олісны киссьӧм гидын. Вевтыс вияліс, а лысьтысян оборудование сэтшӧма важмыліс, мый тайӧ ёна мӧрччис йӧв вылӧ. Кыдзи висьталӧны сиктсаяс, овмӧссӧ артмис ловзьӧдны ӧтувтчӧм бӧрын. Фермаын уджалысьяс нӧшта район да республика зільӧмӧн стрӧйбасӧ зэв ӧдйӧн лӧсьӧдісны. И талун Шойнатыын вӧчӧны оз сӧмын йӧв да яй, но весиг босьтчисны сідз шусяна агротуризмӧ. Видз-му овмӧс министерствоӧн вичмӧдӧм грант весьтӧ тані збыльмӧдӧны «Вижовгӧрд рӧма мӧс» уджтас. Та дырйи туристъяс вермасны шойччыштны карса олӧмысь да бурджыка тӧдмасьны сюрукъяскӧд. А Нёбдінын кольӧм во босьтчис уджӧ комбикорм вӧчан цех. Проектлӧн доныс 45 миллион шайт. Но кыдзи висьталӧны овмӧсын, тайӧ артмӧ донтӧмджык мукӧд регионъясысь кӧрымсӧ вайӧм дорысь. Да и комбикормсӧ мукӧд цехъясын вӧчӧны лёкӧс, а тайӧ мӧрччӧ мӧсъяслӧн дзоньвидзалун да йӧв вылӧ. Потому что у нас Республика Коми далеко, логистика занимает очень большой процент. Комиӧдз колӧ на вайны тайӧ комбикормсӧ, кузь туй вӧснас доныс ёна содӧ. А ми кутам вузавлыны кӧрымсӧ ас войтырлы. Чайта да, фермеръяс окотитасны сійӧс ньӧбны. Татчӧс сюрукъяслы воӧ сьӧлӧм вылас ас вӧчӧм кӧрымыд. Ӧд ставсӧ вӧчӧны торъя рецепт серти. Таӧдз ветеринаръяс котыртӧны туясьӧм да видзӧдӧны, мыйджык оз тырмы мӧсъяслы сёянас. Тӧлысьӧн цех вермас вӧчны 500 тонна комбикорм. Ӧні лэдзӧны 150, но тані дасьӧсь ӧддзӧдчыны. Ӧд республикаса овмӧсъяс зэв ёна кӧсйӧны ньӧбны тайӧ продукциясӧ. Немножко у нас продажи уже есть, мы хотим дооснастить, доработать комбикормовый цех. Ӧткымын овмӧсъяслы неуна вузышталам нин. Колӧ помавны комбикорм вӧчан цехсӧ, судзӧдны колана оборудование. Сэки вермам мӧсъяслы кӧрымсӧ сӧвтны ичӧтик мешӧкъясӧ да вузавны йӧзыслы. И медшӧрыс, ставсӧ вӧчам рецепт серти, мый корасны асьныс овмӧсъяс. А Пезмӧгса овмӧсын сэк кості лысьтысьӧны роботъяс. Видз-му овмӧсӧ талун том йӧз оз тэрмасьны локны уджавны. Та вӧсна тайӧ гӧрӧдсӧ зільӧны разьны ӧнія кадся технологияяс отсӧгӧн. На линейке там идут четыре доярки. То есть две утром, две вечером. Мӧд фермаас уджалӧ нёль лысьтысьысь. Кык асывнас, кык рытнас, а тані некод абу. Ставсӧ вӧчӧ робот. Медшӧрыс видзӧдны, медым ставыс бура уджаліс. Мӧсъясӧс робот тӧдмалӧ торъя чип серти, мый ӧшалӧ пемӧслӧн голя вылас. Сэтысь позьӧ видзӧдлыны, мыйтӧм йӧв сетіс мӧс. Ӧнія кадся техника ёна кокньӧдӧ налысь уджсӧ, тӧдчӧдӧны овмӧсын. Будущее за роботами. День и ночь коровы могут, захотели — подоились. Аскиа луныс роботъяс сайын, лун да вой мӧсъяс танӧсь. Кӧсйисны — мунісны да лысьтысисны, кӧсйисны — сёйисны. Ӧткӧнтӧ мырсьыны вывті сьӧкыд. Та бура гӧгӧрвоӧны Пезмӧг да районса фермеръяс. Та вӧсна найӧ шуисны ӧтувтчыны «Ордым» кооперативӧ. Тадзи кокньыджык шедӧдны грант да канмусянь отсӧг, дасьтыны продукция вылӧ сертификат. Тані век дасьӧсь отсавны. Только через кооператив мелкие производители могут получить субсидию на приобретаемую технику. Сӧмын кооператив отсӧгӧн ичӧтик фермеръяс вермасны босьтны выль техника судзӧдӧм могысь сьӧма отсӧг. А бур кывйӧн да сӧветӧн ме век дась юксьыны. Кооперативӧ ӧтувтчӧм сетӧ уна позянлун, висьталӧны конференцияӧ пырӧдчысьяс. Сӧмын тадзи найӧ вермасны водзӧ сӧвмыны. Ассьыс пайсӧ та серти пуктӧ республика. Сідз, «Агростартап» уджтаслӧн грантъяс весьтӧ вичмӧдісны 30 миллион шайт, а тайӧ кольӧм во дорысь кык пӧв унджык. Павел Королёв, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал, Кӧрткерӧс район.